¿eh? Bien, bien, ahí, controla, controla, controla. Bien, bien. En estos momentos se está celebrando la categoría varonil femenina con un recorrido de 1300 aproximadamente. Categoría varonil femenina, 1300 metros. Que no te pase nadie, sigue, venga. Venga, Nayara, tira un poco para adelante, venga, Nayara. Venga para adelante, venga, venga, seguir ahí, venga. Por favor, vamos a dar la clasificación de la categoría Benjamín masculino. Campeón de la prueba de segunda cross comarcal escolar.